kiszczenie, zaurowanie kapusty. Lepszejszo swoja kapusta, niźli cudzo gęś, chociaż tłusto. Kiedyś się pewnikiem spomiarkowali, sam darazki pobierać o takim gryfnym zryku o srogich mecyjach, które byli kuplowane za jesienią i ku temu kiszczeniu i zeptaniem kapusty. Od pieronym starego pierwy, kiedy nie było jeszcze wioseckiej telewizji, kiedy ludzie tak poprawdzie poradzili się jeszcze zesia godać, na odwieczerz przed chałupą Arkasi na pasionku berać o starych czasach, sprawiać o tym, jak to pierwej bywało, było ci ty stosik jeszcze, co tych naszych dawnych wszystkich ludzi w roztomajtych dziedzinach, we familokach zesia kamraciło, ich bindowało. Była to robota, sakum pakum robota wszystkich i dla wszystkich. Tą robotą, do której brali się wszystkie ludzie, wszystkie familianty i sąsiady, to było rychtowanie, krążanie i kiszenie kapusty. Brali się za to pierwy wszystkie, nie no wsiowe, ale też i we mieście, we dawniejszych werkowych albo grubiannych familokach. Byli to takie naisto kamrackie, sąsiedzkie trefy, ze których najbardziej rade byli młodzioki. Dziołchy, karlusy, samotne, wydane, firnioki, żyniole. Te całkie kiszczenie musiało być zrychtowane, no i nie skorzy do ostatka października, a to z kuli tego, co by się kapusta nie spaprała, nie popśniła i noginał ukisła. Wodało się zawdy, co już sam dawniej wspomniał, i że po święty Jadwidze słodkość we kapusta idzie. Albo można bardziej z tym kiszczeniem kapusty skuplowano inszo powiarka i że kapusta ma być w doma na Rafała, co by nie zmarzła, ale fest smakowała. I tu, że ci jest w sztichu, jeżeli zastany, bo we tych naszych gryfnych, corockich gryfniejszych i ze starymi dziochami kalendarzach jest ci dwóch Rafałów. We jednym z tych kalendarzy fajruje ten Rafał już ci we 24 października, a we większym zaś kalendarzu dopiero za miesiąc 20 listopada. I być sam hopie mundej. Ten październikowy to mi bardziej klapuje, bo sztymuje ze tą powiarką łochydli i też można jest bez tuż, co w tym coś nie jest jeszcze zimno i idzie te rychtowanie kapusty do zaurowania zbajslować na placu, na świeżym lufcie, a i dziołchy, frele mogą jeszcze się do tej roboty zdziebko poseblikać, bo przesa karlusom przy tym krążaniu i deptaniu kapusty i no o to idzie. Baby i hopy trafiali się do kupy w jednej chałupie, u jednego gospodarza, albo na jednym placu, kiej tych, co chcieli zaurować kapusta było więcej i tak wszystkie cuzamen do kupy rychtowali ta kapusta do tego klaganiu. Robota, jak to dawniej zawdy było, to nie ino bakanie na przedbieżki, ale i śpiewanie, bojcenie, osprawianie starucnych berów, wspominanie starzyków i starożków, a i też przyleżytość ku sluknięciu poruch sznapsów z kule lepszej. Musa się sam pohasić i że jeszcze zaś Pikola za bajtla miał też ci przyleżytość uwije takie srogie rychtowanie, trajtanie kapusty we Zobrzu, kajmie zesia zebrali starka Anna, która miała tam srogo familio. Nie skorzy to i umie we chałupie, drugo starka Klara, też zawdy rychtowali kapusta do zakiszczenia. Starka Klara mieli zawdy na ta kapusta jeden zakon. Kapuściane głowy trzeba było pokroć, skrążać na takim heblu do kapusty podugowato, a blank cienko, dociepnąć trzeba było deczko soli, pokłaść do srogi faski. Dobrze też było, kiedy się w ciepło rań pora niezdrzałych punek i ku temu gość wacholdera, jałowca i korzyni. Blank einfach, blank einfach. Ino wiela moby tych punek, wiela soli, wiela jałowca i korzyni. To ino starka miarkowali i żadnemu tego nie godali. We chałupie, kiedy se tatulek żyli, to te całkie kiszczenie kapusty też było ze srogą paradą dich nikiej kiejsich po tych wszystkich wsiach i dziedzinach. Nale podle raje. No i przychodzi trzeba było ta kapusta łobrać ze starych, felernych, popsowanych listecków. Ta kupno kapusta od pampuni, które na naszych cestach, na naszych sztrekach ryczeli na całki karpętel. Kapusta! Albo też kartofle, boczycie to jest zadydzi, że boczycie, bo już zaś takie ci i handlarze napoczynają teraz na naszych ulicach krajzować. Nie skorzy to i wszędy, nie nowe mojej chałupie, kroło się te główki kapusty na świertki i nie skorzy wyżynało się z nich strunki, głęby, a już blank na sum ostatek wrażowało się do tego wichajstra, do tego hebla na kurbla, przy którym się ta całko kapusta krążało. Po wsiach mieli ci takie heble, jeszcze bez kurbli, przy których trzeba festenie było dawać pozór, co by się palcysków nie uchlasnąć.
Niektóre do ci mieli radę krążać sołkie główki, bo to i tela się nie wyczepowało, a i ta kapusta już na isto ukiszczono, była dugaśno, i on miał taką festelnie rod. Bez ten czas tego krążania ktoś i ginczy narychtował faska, albo więcej kastroli, tela ich, co by stykło na cołko kapusta, kiero jeden albo poru gospodarzy narychtowało do zaurowania. Kiedy już ta kapusta była pokrono, skrążano, jeden ze chłopów, a bardziej zawdy to jedna ze freli, rychtowali się do jej sztamfowania, do jej deptania. To był ci cołki cyrkus, cołko komedyjo. By taki drewniany płótni szkopku, cołki grocicy, chłop albo baba, kiedy mieli ta kapusta trajtować, musieli no i przodzi do porządku wytoplać, wytąkać swoje szłapy we festelnie wrzawej wodzie. Po tym wytoplaniu szło ci już blangenał oberznąć pazury przy szłapach, co by do kapusty nie przyszło marać. Kiedy niektórzy mieli od całkiego roka, od roboty we polu, albo ty skuli basiska, kiedy niektórym zawodzą przy uszczyganiu tych srogich naglów. Po utrzyciu tych szłapów dwóch stramskich opów, albo i sztyru, kiedy się trafiła rubobaba, wzięli podparza tego ze tymi oszpluchtanymi szłapami, albo ta baba festnie wyszojrowano i smycyło się i do tej faski, do tego srogiego drewnianego kastrola. No i bardziej furt byli te cołkie trajtowane, te deptanie kapusty, dawali jednakowoż do roboty babom. Musieli to być junkwery, bo wydane nie byli na tela snożne, co by ta kapusta mogła się do porządku ukisić. Eli brali do deptonia jakoś dziołcha frela, to też musiała się jeszcze bardziej gienało szpluchtać, ale i oblic dawne wiejskie szaty, tela co po szpluchtaniu to już blank musieli być one zadziergnięte, wiecie, podkosane, co by chopy mogli ujrzeć, jakie to gryfne szłapy, albo i nie, będą ta kapusta trajtować. Ludzie, przecież to był ostatni driker, co by firnioki, a i stare knakry mogli się kuknąć na gryfne babskie szłapy, można jeszcze coś ich wyżyć. Prawda? Bo nie skorzy to już ino zaduszki, fajran balowanio i jagwyn, kiejsik się napoczyno po świętym Morcinie, a teraz dopiero po Andrzejkach, kie już dziołchy napoczynali się coroski, barzy chrubo łoblyka. I kie już nie szło uwidzieć, co te ściłone mają pod tym zimowym obleczynie. No ale musiała mieć ta istno nasia, jeszcze ty zmusowo gryfno farbisto szolinka, bo ino skóry tej szolinki kapusta mogła rychtycznie ukiść. No i tak to się napoczynało. Rychtyczny ceremonią, dobrze skrążano, kapusta wciepowało się do faski lagami, przyprawiało ci się ją kutym kimlym, a minkim i trzeba było każdą laga posłuć solą. W ten czas dziołcha napoczynała każdą laga reptać, trajtać, wiela poradziła, wiela ino miała siły w szłapach i wiela wogi. Kapusta musiała być festelnie utrajtano, co by ona nie gniła i no gryfnie zajrowała. Cołko ta parada była fest szpasowno, wicno dawała mocka uciechy wszystkim. Jak sam już skorzy wspominał moja starka Klara też zawdy, kiedy jeszcze żył na sztatulek, rychtowała kapusta na zima. Mieli my też gryfno srogo faska po piwie od starki Jany, kiero miała ci bez długie lata szykowny szynk ze biliardem u nos na Pudlerski. Ta faska, kiedy by ją mamulka kiejsi w latach 90. nie wyciepła na Hasio, to by te roski była mocno we wercie, bo na niej było wybrynowane. Brauerei Breslau 1911. A na rajfie byli też jeszcze jakieś literecki, których dzisiaj już nie bocza. Nie skorzy ten najważniejszy wirajster, ten hebel do krążania kapusty, trzeba było borgnąć za pora złocioku od godziny u takiego jednego istnego ze Krojcki. We placu kaj robili ostomajte proszki do prania. Kaj był i stoloż koledowniejszego masaża Walczaka, tego w ostatniej chałupie po lewej zajcie od krzyża. I w tym to szczęści zawdy, kiedy szło się ta kapusta lajsnąć, byli ci u niego srogie raje tych, co mieli radę bez zima ta zaurowano kapusta. No i przodni na sztatulek smycą ta faska na nas trzeci sztok, ta już starecka rychtowała wrzawo woda do wyparzenia tej faski, dekla i dwóch bergów, dwóch granicioków. Woda się przodzi ważyło na kuchynianym piecu, była to też zawsze jeszcze wrzawo woda na takim kastrolu, na tym piecu nad bradru. Kiedy już wszystko było genau wyparzone i taturkowe szłapy też, skludzało się faska ze wszystkimi przyleżnymi do nich diksami nazad do piwnicy, ta już mamulka z nami szpikolami krążała ta kapusta, kiero my się lajsli od tych pamponi, co to już od poru dni oździerali się na naszych sztrekach i placach. Kiedy już był zdziebko starszejszy, a tatulek był ci już fez niemocny, to nasza starka brali mnie do deptania kapusty. No i gorzej
gorzej to ci było, kiedy miał fest poharatane przy fuzbalu i nie ino szłapi. Wiesz, pluchtać to się jeszcze jakoś ich szło, ale kiedy przyszło do tego trajtowania kapusty i sucio po każdej ladze soli, to człowiek skoko choby sagi we pokrzywach, bo tak ci ta sól była szczyplawo. A zaś naszą starką mieli uciecha, godali co to ino na zdrowie mi wyjdzie, kiedy troszka te szłapska będą wyszczypane. Kiedyś sołko kapusta była udeptano, wszystko do niej już było wciepnięte, ta faska przyklabowało się deklem i na wierzch kładło się 2 bergi, te 2 granicioki. No ale najwięcej uciechy mieli my nie skorzy, tak po paru dniach, kiedy starka richtowali buncloczek ze gorką wodą i 2 srogachne lapy. Miarkowali my, co idziemy z nią do piwnicy, co było szpluchtać te 2 bergi, ten dekel od faski i zawdy starka wyciśli ze tej kapusty gryfno szklonka albo i 2 świeżej kwaski ze kapusty. A teroski to już młodzioki gdy uciechy nie mają. Teroski idzie się lajsnąć i to bez sołki rok zaurowano kapusta ze plastikowych fasków, kiero się cięgiem bez sołki rok kiści i że ona nie ma nigdy więcej niż 2 tydnie i też blank już nie ma tego smaku, jak dawni, jak za moich smarkatych lat. Eugen z Pnioków.